Bien llegaos a Desport. Tamos a les 2, 3 y cuarto de la mañana en Sotres y disponémonos a empezar el anillu de picos que vamos a intentar facer del tirón. Son unos 100 kilómetros. A ver si lo conseguimos. A ver si lo facemos xuntos. Seguime. Tamos nel refuxu d'Urriellu y son les cinco y veinticinco. Nun podemos falar mui alto porque hai xente durmiendo. Y ya llegamos al Caberu Refuxu, por fin, y ya casi ensin palabres. Esti ye'l refuxu d'Ándara, que ta nel macizu oriental de los Picos. Y tovía, anque viéramos tolos refuxos, queda una cosa, que ye volver a Sotres del puntu de partida. Vémonos ellí. Y agora sí que terminemos l'aniellu de picos. Recordái, ye un círculu y si lo faes hai que facelu bien. Entames y termines nel mesmu puntu. Encamíntovos a que lo faigáis, nun fai falta facelo nun día, bueno, nun día, nós tardemos 31 hores y media. Fuimos un poco lentos, pero podéis facelo en varios díes, que ye lo más normal. Espero que vos prestara el vídeo y que vengáis per aquí, per Picos. Hasta lluego.